kuli sa tagan ni si Lodan, ga kuli bisengan hei sa yung uli o ni ga mene kuli sa yayong hali nalat sipo kuli yayong pango ha. Ni ni belah na hei sa yung ga kuli sa kapalas, petasan, kuli hangan hei sa yung kia. Ni ni tapi sa zlali hai kinga kapukui kenjisan. Mana kita kuli sa yayong hei sa yung jitka pada kinga ida suyang bertan ha. Ni kebelagan na hei sa yung o telok kapukui. Tak kuli sa labang na o telon ni ni pita ka meliman ha. Mana kita kuli sa da alang hei sa yung uli o ni kan hari ka kita zlali hari sa kingan degiak kuli wah. Dolas ga. Ni gan niak degiak kuli sa kita bisengan hei sa yung ha. Ni kuli yayong hai seng oi dan ikan ke pau ya yang bita kuli so gesidung so yang bertan ho ni kuli so iak te kedaya ni kalah hidau hai seng oli do ni tebelah na hai seng ki ka kuli so pau ya yang dengan hidau hai seng do ki ka bade bi halungun mo ta tam temai teluku ni so yang bertan kana kana ni kan hai ana iba ke sejak temai hai sida do sklui bade o kuli lautan ta suhan te kela ming tagan kisun so ken suyang balai tagan ne ken ni kontaha ni sayang do dalak pade ka tan ta kemuri kana ka entem patas gemkol tagan hini sayang kiga hanam halai hanam kela kana ka alang pesengan uri o kela ni kan so ni ken des tagan ta ken kela ken desan hani ci terutan ni ka pesengan hini wah pau bi klasun kana so petasan hai sayang uri to o ida ni kan ka sandha sebelum hai so ni kan tagan hani ci terutan dan ulita si bei mao zi dan hao chan duan xiu duan ku dan hao na yi xie wa tu de gong ju hua tu de gong ju haiyou yong zhao xiang ji pai zao ji lu tai kan ka la ka empatas banah lo jing hini wah sedigun kan ka li dem pesajak ni gisum stelngan ta ko li sal hangun de patas hani kan truk ko hini seng o ko li hali balo ha ta kan hini kan de bi singa ko ku ikan jisan no jidka bala king i ta so yang biqatan ha ni kan empatas la ka hini seng o wadam bo abalem bahang ka li qita so dem pesajak hini seng uli ha ni Hoi dah ha, bui kana kan kaya, ari de semesik. Ki ka pelajin so di kabin nungan dah ha kamelahan kana nan ni kan tagal lo tando. Jinye su jia wo you sang qu san sang kan Fu Shi Chun de yi zi. Wo sang qu wo you kan dao hao ji ge shi bei. Na ge kao gu jiao shou shuo, mei yi ge shi bei dai biao mei yi ge ren de mu di.这个族群是在两千多年前搬过来的。教授还说，这个族群不是台湾的，是从国外进来的。他们有很多玉器，跟有一些黄金。我有帮忙。挖那个陶器，用刷子把那个陶器上面的土刷干净。可是我没有挖到，但是我旁边的大姐姐有挖到一个完整的陶器。这次的旅程。让我学到很关于考古的知识，让我可以了解我们这里以前住的不只有泰鲁格族，还有其他的族群。我会尽量不会跟别人讲。我最喜欢考古团队里面的教授。为什么？因为他教我们怎么考古，威马人。哪个能知道哟？有的小朋友就很好奇，我以后要去考古噻。马龙哎，读完那个哟，哇，跟着阿吉收你哇，真的看到他们亲身经历之后，我们他们把你们的担心的解释个信息这个，那阿吉很不是很多事情不是我们想象中这么容易。我的阿西跟你他们说。一个很好的规划哈，而且跟你很多跟你 Marcus， 跟你我们希望延续下去了。嗯，在那边，那个村长，我们是在那个村九在那边，
啊，还有那个我们文化爱的那个总干事也去了，所以我觉得你马德斯干的拉给你申喜老师也去了，所以我觉得马鲁班那个系的，我觉得很好了，难得的机会，一个新的学习。我哋睇緊呢間大路燈，我哋收成間去呢西營喎，係拉人過嚟趁中雨呢秋明陽下，你睇邊邊度咁寒冷，大路行嘅話，冇見他依啲布衫都著死啦。咁樣大路眼睇下用去呢，佢個拉人他的西營到中國風的嘅世界，佢受收呢度都咁啊發生到哩。你睇見佢嘅嘅山喺呢西營啊，百萬座古樂嘅呢個，呢呢佢受冇辦嚟，波得收單神都係，你咁高齡的單收痕，阿啲都咁佢啦咁的神收痕。Ni, gisu ko mdui sa kung kaya ni si Darutan si Sida to, kika mskuhon ko bisimluhay, gamkoling dam sapatas da. 除了富士的田野之外去参访，那透过这个调查还有研究之后，就可以发现其实我们的祖先的生活工艺技术是非常有智慧的，而且这些东西是可以在我们的生活中去。就在遗址上可以被看见，那这些是我们之前不曾知道过的知识，或者是不曾知道过的事情。那透过考古学的这个学科的方法，可以让我们，实际碰触到这些祖先曾经就是制作过的东西，还有他们生活过使用的陶器。那我觉得这个是这个学科最迷人的地方，就是你可以跟几千年、几百年之前的祖先所使用过的东西相遇，这样。Dan ng mga koro, dun pa basta tiyak sa sida ito, kika hanam kilaan, kila ni kansaw ni kinsuyang balay tagan hani tiyak darutan ka, bisangan hinim sa ka, sa tiyak ng puso. Ni, itam duwa ba niya mo sa papalang ako ulit alang ka na kam, di kasahin sa yung ulit, hawa tag so kamlahan ka tagan, ni kay sa lutan o, lumungo balay, ni o bakalo sa lutan so kanimsa o, ina kilay maima da ha, isa hini o, kika puso balay at dam sa po tagan kasunwa, anam man ulit kuling hay sa yung o, gun da hama da sa pa o, ni dam loba uto lutan na misa. Kaso na Nixon, nanaalang ni Mr. Hini o, dan ni kan tok sun bau pe ni sun baro ni bu si yi ni sun ha baro ta ga ni ni kan tok sun jiu ge ha ga ga sa ta ka baro he ya bu su sa baro ga ni a hui ta sun ka sayang de ho on na ni sun then bit down so pu hui ho pilak sun alang ni ni kan tok sun baro ni sun ga ni ka so Cross Roden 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 苏汉，哈，是成功大学的钟教授哈，哎呀，村哦，考古研究所的教授，拿的村谁做那村，然后研究所哈，好，那个手里马达罗谁做的，你在研究巴罗黑啊，把村那边村拉开，我也是在米达村这边在二十年前拉的家，但是那村哦，阿些村，普隆达村来呀哈。Kita tuah musa kemari oleh kamu ke ngaca sisi selama kemari hia o anda ke tui baksun rutan sun gendungan rutan kita tuah kemari semua ha. Lama ka dan patah-patah so oleh aku mapasau dan pesajak ini saya nguli o biar kah layan dah ha kika kali uli ini sampelit kali ha. Ni kuli so yayong palo ay sa yung isutah lain ka na ka kang kaya ni si Drodan ni sa yung uli o katan taga tagan ni kan tagataha ka tentunan ha ni asitabi kilay busa kapukuya ang kawas ngali ka tagan ni ta ni kana so anaman halay kang kaya ni sa yung uli o kika gisu pagkila so ni hanigan na o 也发现到这个东西，叫石刀。石刀然后呢，很马努比还有什么？个单他说马努说他有某个信息给他，你还典故呢？干那啥？你啊，这个每一件标本都有身份证。那所谓的身份证的意思就是说，我们在因为所有的标本都有它的那个地层的时背后的时间跟空间脉络，所以我们在做考古发掘的时候，每一件标本的出土，我们都会编它的层位跟相关的高层跟空间的讯息。那我们这一次比较特别的就是说，我们把所有的这些讯息全部都在这个，等于是这个考古的这个标本卡上面，就会载明它是哪个遗址，然后它是什么时候发掘的，它
在考古发掘的地层是哪一个地层，然后它的位置是什么，然后这件标本是什么东西，好，这个都会有基础的身份证卡，这样就标本卡这样啊。那也就是说，这件标本考古学家从地层里面把它发掘出来之后，我们透过这样的记录去确认它原来所存在的脉络，好，这个是最重要的，好，所以我们牺牲这个叫他的身份证，这拍的怎么样？我觉得还好，就是你这是哪一件？这件啊，这件、就是、我就是拍的主题就是。因为考古学的研究方法就是讲求有一分证据说一分话，那所以就是我们发掘到什么样的物，我们就透过这个物来去说故事，那或是使用一些科学性的方法去做研究，那这个是有别于过去我们透过口传或是历史文献去记载，因为历史文献或者是口传它去述说或去记载的时候，有时候很难不免带有那个书写者的主位的观点，对，或者是口传者他的记忆有限，他可能记到的是到第几代还是第几代，那或者是不小心他跟那个对方或者是有一些私人上的冲突，那有些话就不好讲，那我们所知道的过去又会只有可能只有知道一小部分，那透过考古学我们可以很比较科学有客观的方式去理解过去的历史，这样那就比较不会带有像文字记载或是述说的他自己比较不全面的那一些那个部分，这样在那个年代，那个时候我们没有塑胶啊。你说我家里干唔得个啥中国风的你生哦，但是报答干那时候本得都不都努，阿吉到路不生安听你生。Tak sedalam baleka, dan nama gem calling melayu lixon. Ni pahai ni o, dalam baleka asyik tapi kelai. Ita sejak tempuso Taiwan hai ni o, pasuhan do idam kelak bale, cuma pakuli so hamle kana geng kelak hilui. Aji to semalu kana hilui lika. Ita bisa kau suni sini, tapi pintu ita si dah hai, mada sekolah, boyu cijin hui 的学生哈，客服班的学生，马哈斯阿里。也还有新修的，这个啥？明天你包黑呢？伊在阿那伊在你看呢呢？伊都你说那不都你生黑不都呢？不都呢黑？黑你比他看阿里个，你看不都包黑个？伊个你伊在黑你个那不斯罗那马古呢？马你会得大概马里斯开呢？黑你看那斯开呢呢？个呢？来那黑你看喏，大概嘛那个还说他们那个什么瓮，一个2000年的瓮。几个信息，几个很多，大概马里黑呢，几多路一个黑呀，几多把那那黑的乱的哎，格里那个，米达古黑，马达古那个是那个米达黑呢，大概路一个那个那个，你那个米达个哎，那个宗教说黑呀，马路边那个信息个，米萨巴的他带了马达个，马路边那个谁都呢，都是文史的学生呀，谁都呢，也还马里黑呢，你米达古呢，阿兰他个啥不都弄不比那个呢，哎，阿杰木干当，那差多忘了，哎，那比说。看你跟别人那这么深了哈，木呢？现在他现在个山洞里，现在个蹲个台洞里。哦，这两个把不一样，有没有看到？这两个把不一样。哦。那个寒山脉那边的陶器。啊。脐带平原啊，这个是山区，这个利乌溪这个遗址本身制作的陶器。嗯。很多都是东部的材料，嗯。那我们这一次为什么会选择去那个富士遗址做发掘？其实有一个非常重要的学术研究上的思考啦。哦，那这个是第一个部分，因为在整个台湾的东部，不管是海岸还是中部，有那个使用巨石的传统。哦，巨石的传统，那这个年代在3000多年一直利用到晚近的1000多来年，都还持续性的使用。那比较特别就是说。在那个整个花莲的纵谷的中段，我们可以看到从南端的那个卑南遗址，到中段的瑞穗的那个五鹤台地上的扫把遗址，都有这种巨大的这种石柱，很巨石的使用。然后这个年代大概都是2000-3000年前，但是我们现在看到都是大量的立在地表上。好，那就前辈学者的研究可以发现，地表上可能遍布这一些。立在地上的石头，大概总有个
一两百颗吧。嗯，哦，那这些立在地上的石柱，以前我们不知道它的功能是什么。这个富士遗址的研究考古研究工作，其实源于在整个利乌溪流域长期的调查研究工作。其实从日治时期，利乌溪流域就开始进行一连串的研究工作。在早期日治时期的民族学家伴随着这个殖民地的民族学的调查，当时就记录了那个利乌溪流域的相关的考古遗址，尤其是那一带的这个考古遗址，人们有非常台湾人祖先其实非常厉害。它有非常高的这个高温技术，冶铁，甚至伴随制作黄金饰品的技术。那这个年代从三四百年一路上溯到1400年前后，那这是一个阶段。那这个阶段是恐怕东部的原住民社会，包括以崇德为核心等等的东岸的考古遗址，制作大量的铁器，然后攻击全台湾原住民社会的不同部落的铁器的来源，这样。古里少等不得时间，看你生，我们是大人，不是个不归本啦，喊个我实习的哦。干那那个来黑的，你生，我一到不拉进对干那刚开呀，古里少黑里多。但是面那古里亚用会生个，来了把那个木红干那不多，你生古里，你阿些的皮来，就蛮多个，少你个古里少木红不多花。ni ita na niya kana kauli sa ita pitik sa kahari na alang uli ha ni puluhay ni sa inga kika puso bali sa tiklus pikatan na kakita dan tagam kauling tagan bisingan o 所以你现在可以看到这个很特别哈，这个是东台湾在花莲，尤其是花莲六溪流域的这一带，会使用这个电子盐去打制成他就拿那个原来的那个原料哈。就是石材，就打成一个特殊像你可以讲说它有点像长形的三角形的状态，然后这个地方是它的刃部，嗯，哦，这个其实都当成那个刃形器来使用，就是说比如说你要砍树啊，或是甚至你要做山田烧垦啊，或是你要处理木头啊，干嘛你都可以使用这个来制作成那个像斧头的形状，哎，或是锄头这样。嗯，那你要看它的这个使用端，就知道它的功能性是什么。这样，哥就流血了。是。等不说阿冷不是安尼生哦，阿冷格勒唔是，那你看他山他明明的木里个他跟遐哦，格勒巴勒比阿尼只路灯苏安克顺哈，你好得顺，阿只生意个那拉开屋里，能单他跟遐苏汉努力个。Nini kifu pelajin wisu bekela botol ini sah patas. Nini wisu bekela sah ni huye misalkan agak nentan tujuan tak takkan ini suka nuli. Nini kekela kana luten. Kau huye sekap sebalai kuli sama udus lelingai. Lada bika betul nu hanya kita sun holan dega. Holan itu wad hang adun dah. Bita kuso luten siang kahana kum kela sanya kaku kuci dah. Ikam kayu. Lala ka betunuh ini tu apa sakul lah si biawa, kampah ini kamp kayu ka, ngadun dah ka betunuh ini kelan sa kunci kan ya oleh, ngadun dah ka dhal ni ni betunuh dah kederhun dah do, ni ka dua sekolun dah, muka terabus ya, ni ka kacim dah sakul dah, aw, ni ka lu si biawa itu dah kisah kederhun ini, mad lala ka betunuh sudah kederhun ini, nangan dah ka nutu hega. Ini kempahan ni ada dua sekolah dah. Jika betul tu dan dua dah bakam dulu dan tak loan ini, bukan terlalu bos yang suka lah. Ini dua dah kemukah, pesan tak guyok. Dia mink temuli itu jel tak dah guyok jima lah. Ini dua kahan. Jika dah temuli mih makan dah ngah sapu temuli sebelum mih tamamu temuli dah terjel tak. Misal aku ada bilak guyok tak waktan. Ini sopo dah kakah.可以确认的是，它是台湾原住民族共有的祖先，哦，这当然没有问题。但是它是哪一族的，大概我们比较难确定。啊，他们在这个地方生活大概距今大概2000年。以前我被家里家，他们两个人五的是恋爱很深，鼓励他是结果，一旦你结婚了，啥？Ni pakuli sam utus ini saya itu dua tap kelawan kanda ke halayan dah anak mana orang kelak ini saya nguli ha ni so ni gebolah kanda kan utus ini saya nguli aja tak kuli so pusu tak terlangan sebiu ini saya nguli oh pada tak kali terlutan ni
kekela dan bapasajak ini. Di anak ungat kapatas kah ni si kali alutan suhan uli o. Asyik tapi kelai, pota asal ni kan kaya tu. Ni o, padai bi dan ni kan, lutan bi sajak tempusu Taiwan kesun. Miming tanu cermin mangan kari sekangki Tainan